Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «المجاهد من جاهد نفسه في الله». Муджахида, иза мила ву боху Делан Элчано, и ву-кх иза шен нафсица джихад динарг, шен нафсица къахьегнарг, في الله, АллахӀан дуьхьа. ХӀунда аьлча, мила валахьа шен нафсица, шайтӀанца иза долуш долу, цуьнца къахьоьгуш воцург, цуьнца джихад далуш воцург, хӀун боху Ӏеламнаха, لا يستطيع أن يجاهد العدو. МостагӀчунца, шен мостагӀчунца цуьнга джихад далур дац цо боху, шен чохь долуш долу шайтӀа, шен нафс, шен дегӀаца цуьнга къахьоьгуш дацахь. Цхьаболчарна ма-моттара, джихад аьлча, иза коьрта чу догӀуш дерг мостагӀчунца, керста, масала, нахаца деш долу джихад эцу тӀехь суьрташ ду моьттуш цхьа нах бу, валӀиязу биллахӀ. Цуьнан маьӀна доккха ду, дукха хӀума чу догӀу цига, шеко йоцуш, хьо Делан дин тӀехь хьо латтар, АллахӀан дозанашкахь лардар. Хьайца дийна а, буса а долуш долу шайтӀан дуьхьал, хьуна вуха болх хьуна тӀехьоьхуш долу. Эцу хӀуманашна дуьхьал ахь къахьегар, иза шеко йоцуш доккха джихад ду иза. И далуш воцург шеко яц, важа джихад тешний а далур дац цуьнга боху Ӏеламнаха. Цундела хьо АллахӀан муьтӀахь хилар, цо тӀедехкина ваджибаташ кхочушдар, цо хьарам дина долу хӀуманах хьо гена валар, шеко йоцуш, иза доккха джихад ду-кх иза, Ӏеламнаха билгал ма дара. ХӀунда аьлча хьоьца дийна а, буса а хьоьца ду и шайтӀа, дийна а, буса а хьо галваккха гӀерташ ду иза. Цундела цунна дуьхьал бан безаш болу болх даим хила безаш бу хьан, сема хила везаш ву хьо, дукха чӀогӀа бан безаш болх а бу иза. Хьуна тӀера дӀадолуш дац иза, дӀакъаьсташ дац иза.